Башкортостанда сызган биргәгә таралу куркынысы бар. Инфекцияны язгы ташкындан касып, кешеләр яшәгән ергә күсеп йөрүсе сызгандар таратуы ихтимал. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Республика югышлы авырулар клиник дәваханаһы табибы, инфекционист Зәлифә Юсупова. Зәлифә Мөхәммәтовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, әлеге вакытта инфекционистларга сызган биргәгә менән мөрәҗәгать итүче кешеләр бармы? Әлеге вакытта безнең республика клиник югышлы авырулар дәваханала берничә кеше дәваланып үтә. Әлбәттә, мөрәҗәгать иткән кешеләр бар. Үткән ел күпме кеше сирләгән республикала? Үткән ел безнең республика буенча 465 авырган кеше теркәлгән. Олар арасында 33-е безнең клиник дәваханала дәваланып үткәндер. Был безнең республика өчен зур ханмы, күп ханмы? Башка елларда. Уртасы, башка елдар менән сагыштырганда уртасы хәл. Шулай итеп, сызган биргәгә турасында еш әйтеп торһак та, кабатладан дуга искермә тидер. Ул сирдең кеше сәламәтлегенә нинди хәвеф менән яна утырганда искә төшереп үтәйек. Сызган биргәләре ул тәдмирсә әйткәнсә геморрагический лихорадка с почечным синдромом. Иң мөһиме беренчедән ул бөтә кан тамырларны зарарлай. Һәм иң зур хәвеф кешенең бөйрәләренә китерә. Әлбәттә, башланганда тәдемле ОРВИ, тәдемле югары температура, кеше үзенең хәлсезлеген тоя, насар тоя, тирләй, арыным дип арыган хәлде тояла, шуннан берничә көндән, 5-6 көндән бөйрәләре зарарлана башлай. Шул вакытта бөйрә авырта һәм хәлсезлек тоя. Әгәр дә табибка вакытында мөрәҗәгать итмәгәндә, был сир нинди эземтләргә китерү ихтимал? Геморрагический лихорадка с почечным синдромом бик күп өзлегүләрне китерә. Әлбәттә, иң туртанысы ул инфекцион токсический шок. Ул беренче 5-6 көндә килеп сыгуы мөмкин. Шуннан бөйр авырулары менән зарарлану ихтимал, острая почечная недостаточность, демәк, бөйрәләре бөтенләй эшләмәй башлавы мөмкин. Кайһы бер кешеләрдә бәләкәскенә травма менән разрыв капсула почкадан әҙренә травма була бөйрәләренә. Шундай өзлегүләр еш осрай. Ягъни эземтәләр етди генә булуы мөмкин. Эземтәләр етди. Бына нисек айырырга? Был сызган биргәге, был ябай ОРВИ дип әйткәнсә, ябай һуык дигән, халкын дигәндә нисек айырырга? Әгәр дә һез 3-4 көндән ашу югары температура менән үзегезне насар тоясыз һәм йөтерү, тамак авыртуы, тан ауыртуы хизмәйсегез, барсага сыртыгызмы, яки бер айда урманда булдыгызмы, шуга үзегез карап табибка мөрәҗәгать итәргә мотлак. Беренче көндәрендә мотлак мөрәҗәгать итү мөһимдер. Мөһим. Был сир дәваханаларына дәвалана, шуга иң беренче көндән үзендә ошо сирде табу һәм табибка вакытында мөрәҗәгать итү бик мөһим. Һез уны мөгаен ниндидер анализлар белән асыклайһыгыз һәм диагноз куяһыгыз, шулай бит? Анализларны 2 тапкыр алабыз. Кан аша иммунитет күрәбез и сагыштырабыз. Бер сыворотка менән икенче сыворотканы шул бер. Гадәттә безнең халык үзенә үзе диагноз куяла, аптекаларга йөгерә, я дарулар, кыйммәтле дарулар, я антибиотиктар алырга. Демәк, булай дөрес түгел. Был авыруны кабатлайм тип дәваханаларына дәвалана. Шулай итеп, тагыла бер тапкыр тамашачыларыбызның исенә төшерәйек, был сирде нисек юктырырга мөмкин? Әлбәттә, был сир рус әйтмешләй воздушно-полевой һәм алиментарный юл аша күсә. Кеше бысрак кул менән берәй азырта тотынһа, шул кул менән ашаһа, әлбәттә, шан воздушно-полевой ул һава аша берәй мусор сүп булган урында ештерһәме, язгы эш вакытындамы, былтыргы япракларны тутара башлаһамы, шуга
Шул вакытта йоктырырга мөмкин инде. Зарифа Мөхәммәтовна, хәзер бына май каникуллары, оҙайлы май каникуллары күпме генә киҫәтһәк тә, кешеләр барыбер ҙа баҡсаға бара, былтырғы япраҡтарҙы ҡутара, йыйыштыра, шул уҡ бәлки сысҡандар ҡышлауы ихтимал булған инструменттар һаҡланған бүлмәгә лә инә. Бына был осраҡта үҙеңде нисек һаҡларға сирҙән? Был сирҙән һаҡланыу ҡағиҙәләре бик ябай. Әлбиттә, иң беренсе ул элементар гигиена талаптары. Рулығыҙҙы йыуып тороғоҙ, аҙыртты сыстан булған ерҙә һаҡламағыҙ. Әлбиттә, сыстан менән продукты жизнедеятельностенән бысрана торған урынға һалмағыҙ, өҫтәлде, өйҙө влажный уборка менән сразу йыйыштырып ҡуйырға кәрәк. Ягъни баҡсаға барып ингәс тә, иң тәүҙә йыуыш сепрәк менән барлыҡ ерҙе һөртөп сығырға кәрәк, килеп сыға. Һәм йыйыштырғанда, әлбиттә, битегеҙҙә битлек булырға тейеш. Тимәк, битлек мотлаҡ баҡсала ла. Битлек мотлаҡ. Битлек әлеге ваҡытта битлек тәртибе беҙҙең республикала һәм Рәсәйҙә лә алынмай, шулай бит. Ниндәйҙер статистика бармы бына Башҡортостандың айырыуса ҡайһылыр райондарында сысҡан биҙгәге нығыраҡ таралған тигән? Сыстан биҙҙәре таратыусы ул рыжий полевка тигән сыстан, һәм ул күп йәшәгән урында, әлбиттә, геморрагический лихорадочный синдром тоже күберәк. Ул йөтә урмандары булған урын, әлбиттә, урмандар булған урын. Өфө районы, Ишембай районы, Стәрлетамак, ошо южный райондарҙа. Яғни йүкәле булған ерҙә лә хәүеф бар әйтмәк була. Ҡалала ла моғайын, ҡала эсендә лә был сирҙән һаҡланыу кәрәктер. Мәҫәлән, парктарға йыш сығалар хәҙер ит ҡыҙҙырырға май байрамдарында. Парктарҙа дезостанция төҫтәре менән дератизация үткәрелә һәм унда сыстандар биреп йөрөтөр. Шулай да һаҡланыу ҡағиҙәләрен үтә кәрәк. Ҡағиҙәләре мотлаҡ. Был сысҡан биҙгәге ул бары тик ошо яҙ көндәрендә генә ҡоторамы? Юҡ, сыстан биҙҙәре йыл әйләнәһенә лә осрай ала. Тик ошо яҙ көндәре кешенең активности менән, сыстандың активности менән шул көбәйә башлай әҙеренә. Һәм шул яҙ, йәй, көҙ буйы рәҙемлесә осрай. Тимәк, сирҙән йәй буйына һаҡланырға кәрәк тигән һамтайрайбыҙ. Әйе. Тамашасыларға ниндәй теләктәр еткерәһегеҙ? Һау булығыҙ, ауырымағыҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, беҙҙең студияла Республика йоғошло ауырыуҙар клиник дауаханаһы табибы, инфекционист Зәлифә Юсупова булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау-сәләмәт булығыҙ.